Šukar dive Romane, šukar alen ko amaro nevo video, avdive si amen ko test Audi A4 Avant verzija B7 generacija, 2.0 dizel motori, uživnen ko test. Sar savar da so isi len konkurentija, isi len akava Audi A4 B7 oznaka. Olesi konkurenti bešela baš tačno kuri, šaj te sniminen. BMW trojka, hem C klasa odova godište. Ov proizvodisalo ando 2005. do 2008. godište. Ov tano maltene restyling ando B6. Sar so dikha anglal, isi le biksenanja, punena le so izgleda anglal, isi le akija baro, baro gril, Audi maska, isi le magnetke, baš tano šužo anglal. Sa strane sar so dikha, isi le šužo linija sportsko. 17, isi le 16 felno, da? Da, 17, na, 16. 55 205 16. Šuže felne. O gazda phenela da ka čhinel ponebe 18, ađahar diso. Palal. Mislinava da karavan, akava šaj te proglasini pe da najšuže karavanja isi len Audija. Ando A4, znači A4 pošužo tano karavan nego limuzina, normalno. Sar so dikha, 2.0 dizel, o senzorja palal isi le. Duja uspuhja kola tane prava, na sar akala neve vorda so ćerena akana čhivena kola ukrasija, em telal o auspuhja. Alo, gepek, kozom baro. Akija tani merno edinica. Isi le akija zaveznica koja phandela o prostor ando putnik ili ando gepek. Hem akija normalno. Šaj te khuva za putnike palal. Sar so dikhena, khuđam palal, dikha kozom thari isi le palal za palne putnike. I stolica namestimi ki mi visina, mi metar i 80, sar so dikhena. Prenje baš isi ma than, isi ma dovoljno baš te bešav. Em za stopala baš isi ma, šaj te gurnav tele. Šerese isi dovoljno. Limuzina te ovel ne bi ovela doboka than, akava tano Avant verzija, znači karavan verzija. Sar so dikhena, ov tano polukožno sedište, baš šuže. Akava sar alkantara. Lišano baš šukare. Trećo putniko, so džanav. Nane olese kate baš doboka than, soro dola kate, akava baš za štar džene ekstra. Akate isi amen jekh naslon za ruku, za te čhive to vas. Akate isi amen te obložine, so džanav me, te čhive diso telefonja, ja ključija čherese, ja ađahar diso. O cup holder akate nane amen. Palal. Šari. Čekaj, akate isi akija rasveta paluni. Te čitim se manuš knjiga, primer, džala dur drumo, šaj te čitim se knjiga. Akate isi amen za fingerja. Akana šaj te žalinen amen palal so nane amen akala za flaš ili odova, praktično palal doboka nane flašenje, sa odova. Sa ravno, isi amen samo jekh zvučniko. I brava kate, em pana jekh zvučniko pre ili podizač e pendžerese. Odova, odova. Šaj te dža akana anglal te dikha so isi. Dža kota. Sar so dikhena, ka počina te udara. Isi le o soštar akala za pendžere. O podizača stakala. Isi le te namestine o retrovizorja. Isi le te phanđon o retrovizorja ađahar, sar ko BMW isto. Akate lese te phande, te phrave o ključo, akala za ključavanje vrata. Ima akate šužo naslon. E, anglal isi amen akava za te čhive akate 100 litra. Mada okija, primer, andi Coca-Cola, okija tikni ke čhivela, zaglavin pe, odova te ikalel, odova isi le kormande, odova slučaj. Te tane konkurentija, džanava sari. Akate isto isi amen jekh šuži plastika, gumeno. Baš šukare te čhive to naslon, te vozinari duža putovanja. Sar so dikhena o sedište, on tane full električno. Em isi len akava sa strana, ov tane sar S-Line, samo so na pisimenđe S-Line. Sar so dikhena, isi amen le akava za pre. Šaj te khuva andre. Sar so dikhaja, kate isi amen auto svetlja. Isi le pozicija em kratko svetlo, normalno. A katare isi amen jekh šužo volani, dobro, nane baš ko S-Line, ama isi le komande ko volani, sar so dikhena. Isi amen jekh šuži akija gumeno plastika, sar ote dži akate isi amen odija gumeno plastika. Vorda bistrum te phena, on tane automatik, isi le jekh šuži akija navigacija. Koja valjani se normalno sar ko Roma ande srpsko mapa, arakla vorda ande prekal. Ko andre? Sar so dikhena, o ključ tano skakavac. Ov phrala pe da, bisterđum em palal ko gepek, phrala pe šaj te phrave kate, em otključini pe, em šaj samo te vazdel. Ov čhivela pe kate. Phrala pe sar svako normalna vorda. Sar so dikhena, isi amen kate instrument tabla analogna sa buća. Te na mukha akija muzika, te na dobina odova copyright. Akija strana mothavi temperature motoresi, akatar rezervari. Ili akatar obrta, ili akatar kilometraža, kozom vozini, ko sat. O vorda nakhle 196 hiljade, em dičhola baš andre so tane čuvime, sar so dikhena, jer o Audi, primer, ka nakhela hari više, primer, ačhikate ko akija klima, but sigate ruminđona sar cidena pe akala uslovija, o broj em sa odova. Sar so dikhena o volani, isi le komande, te muke muzika kate, te povećine, ili mislinava kate o stanice, ili odova. Ili akate, ko glaso te rode CD1, CD2 ili odova. Sar so dikhena, kate isi amen duj akala ventilaciona otvora, jekh katar, jekh katar. Sar so dikhena, kate ESP, odova ked isključinea, phenđum da isto ili ko Passati so ine amen, ked isključinea, mukla tu više te klizine, hem te šlajfine odova, normalno. Kate isi amen jekh pregrada, koja šaj te čhive te dozvola, te dokumentija, primer, te lično karta, te dozvola, em sa o buća kola tane ko odija veličina. A kate isi amen jekh cup holder, te na phrava. Ama kate isi amen navigacija, koja akana na ćerela trenutno, valjani te namestini pe diso, em te čhivel pe odova CD za mapu. Sar so dikhena, isi radio, CD, TV čak isi, akava name, tel, navigacija, informacije, em ando vorda sa informacija, ulje, la buća. Akate tele, te phrav vorda, samo te do menjači. Sar so dikhena, kate isi amen dvozonsko automatsko klima, za suvozače, em za vozače si normalno odova. Oj uključini pe ačhikate, ko dodir akate ko plus. Hem ađahar isto isključini pe. Akate isi amen jekh šuži pepeljara. Akate čhiđa o čhavo so miris, sar baradi so baš šukar mirišini. Akate isi amen jekh ručna. E, odova o problemi. Ked vazdea i ručna, uštela ili akava. Odova i jekh rešenje so na ćerđe šukare. Ko Audi, odija jekh kritika mi. Isi amen akate jekh upaljači. Akate, primer, sar so dikhena, akate jekh sitno disavi, baš za pare, a diso. Sar so dikhena, akate isto isi akana diso sar obloga. Za akala sitna pare, šaj disavi pobaro odova, primer, sar akala naočare te čhive. Ađahar, vesela. Akate isi amen jekh naslon za ruku, za vas. Akala pe ađahar, nane baš disavi bari dimenzija, ali šukar poslužini. Da, automatik, ov tano Multitronic automatik, isi le ta brzine, verujnen, but šukare promini samčike da, na osetinea, samčike na osetinea da promini ki brzina, ama but šukare promini. Akate isi amen jekh kaseta. Ama akate isi amen audio, akate te čhive o CD-a. Isi jekh, duj, trin, štar, pandž, šov CD-a isi tu te čhive. Jekh bari kaseta, baš bari. A bisterđum da isi amen šiber. Znači, dikhen. Kova baš šukare. Uključini pe ađahar. Sar so dikhena. Kozom cidea odre, sa više džala. Ađahar phandela pe. Isi amen akate jekh šuži rasveta. Pelo dova, šaj te počina ki jekh tikni vožnja. Šaj te počina ki jekh tikni vožnja. Čuva samo pas. Svetle ko automatsko. Ha? Ko D. Od hajde, džili jekh sijalica, mislinava za tablice, baš dikhlum, mislinava za tablice, džili jekh sijalica. Dobro, akija muzika te na dobina copyright. A ov isi le da M Sport. Em isi le manuelno te menina o brzina, sar akana, ki trito tano akana. Ki štarto, znači. Ke mangea pomanje brzina samo nakle. E, odova ko BMW tano suprotno. Ka te amen diso hari te da gas ka da. Jer akana avela o nilaj, Romalen, em but manuša phirena, jer akava tano jekh turističko than. Čim Pedraguli. Ka da li gas? Baš šukar e povlačini. Šukar e ko D. I potrošnja lesi tani, pošto tano automatik, ali tano prenja uč. I potrošnja lesi, ađahar o autoput na trošini više ando 6. 6 litre em šaj pomanje, znači dži ko 6 najviše. A ađahar gradski, dži ko 9 hala. Dži ko 9. Ali ste phenav. Jekh šuži vožnja, jekh gospodsko vožnja, automatik, dva sare džanena, ko bare druma baš šukar, nego, pošukar nego, primer, manuel. Ali me preporučinava svakonese, primer, te lel, dobro, akava tano 2.0, ked bi lea, primer, 3.0, pošukar te lea automatik akala vorda, a 2.0 sar so akava, 103 kilovati, a 140 grasta isi le. Od 0 do 100, mislinava, dikhlum 10 sekundija, dži o 10 sekundija kana, 10 sekundija mislinava. Ja, ađahar dži ko 10 sekundija bisterđum. Ka čhava kate džikde. Ako mangena pana asavke klipija, Romalen, podržin amen, den amen like, subscribe. Inšallah kana akava video ka khuvel, sem avdive. Petak, džuma. Avdive ka čhiva le dži ko 8 sati. Dži ko 8 sati, na tumen da tano ko YouTube. Ponedeljak, inšallah, isi amen pana jekh, sastipe odova jekh iznenađenje. Ka dikhen, Romalen, ništa, oven saste so podržinena amen, akala ostala videa, den amen like, subscribe, em sa odova, ađahar em nastavinen. Selam alejkum, oven saste sa.